Nos ta akinan awe huntu ku señora Shurilene i su pareha meneer Raylon. Nan ta dos di e seis personanan ku tabata envolví den aksidente riba e boto djadumingu mèrdia. Bosnan riba boso mes a opta pa bai prensa pa konta kiko a pasa. Dikon eigenlijk boso a tuma e desishon aki? Di mes tin ora ku tipo di susesonan e sosodé, tin hende ta buta riba òf nan ta papia loke nan ku por ta no a pasa. Anto nos mes ku tabata den e boto ku a pasa den e kos, kier a bin splika presis presis kiko a pasa. Mi ta imaginá mi pa boso niun di dos no ta fásil pa por papia awor aki despues di loke a pasa, mirando ku boso a pèrdè un amigu di boso. Mentalmente ni físikamente no ta asina fásil pa boso, foral abo jefrou ku tabata interná den hospital. Pa nos por kuminsá, kiko a pasa e dia ei? Kon bin boso a opta pa subi laman? Di mes mucha hòmber esta nos amigu ku tabata ta huntu ku nos riba e boto, ku ya awe no ta ei mas huntu ku nos. For di un dia promé e ta bisa nos ku e tin ku bai tèst e boto. Pues e ta bai subi laman pa nan bai piska, esta e ku mi mucha hòmber ku dos tres amigu mas plus ruman hòmber pa nan bai tèst e boto. Meinta ora ku esei no a bai dor, el a bisa ku e ta bai tèst su boto tòg. Na momento ku nos a bai boto na awa keseinan, mucha hòmber ta bis'el pa nos bai na Fuikdag, ku ta mas serka. To i nana nos por bai hasi nos ambiente masha trankil. El a opta ku no, mihó nos bai na Oostpunt. Ora ku nos a yega na e boka di Oostpunt pa drenta, di mes ora nos a drenta ku e boto, un ola grandi a ku e boto bòlte. Ora e boto a bòltu, e a kue su mucha muhé tene. Awor, promé ku e boto a bòltu, boso a sinti tòg ku e olanan a bira difísil, ku tin algu ei? Boso a sinti tòg ku laman ta birando un tiki brutu? Sí, tòg sí, pasobra ora ku nos tabata yegando, mi mucha hòmber ta bis'el ku mihó nos bisti e vèstnan, e vèstnan di salbabida, pasobra su mucha muhé ta bezig ta birando wal, ke men e ta bezig ta mariando. El di, No, no tin mester, ta yega nos a yega. Nos ke splika tur hende ku ora na momento ku boso subi boto, no keda sin bisti bosan vest di siguridat. Esei apesar ku eigenlijk bosan praktikamente bosan tur tin eksperensia ku laman, bosan a opta pa no bisti vest, pero tòg e no ta ta e mihó opshon. Juist, e no tabata. Den e momento ei nos a keme nos a mira ku ku no ta tin nesesidat di bistié pasobra e ta bai. Pero na momento ku e kos a sosodé einanan bo ta mira ku ta mihó evitá ku lamentá. Na momento ku e bota bòltu e mucha hòmber a ku esun mucha muhé tene. Si esun ku fayesé. Esun esta esun ku a fayesé. El a ku esun mucha muhé tene pasobra esaki mucha muhé no por landa. Anto e mucha hòmber a landa bai yuda e mama di e mucha muhé pa subi pasobra e pida dje punta di e boto so a keda afó. El a subi e mama di e mucha muhé ku e mucha hòmber piskadó ku tambe ta ta huntu ku nos den boto ku nan no por landa. El a buta nan riba e punta dje boto, anto el a landa bai kue e jug di gasolin ku a keda riba laman. Teori ami a landa bai kita e mucha muhé for di esun ku a fayesé pa mi por but'é riba e jug, si no por landa. Anto mi a mira ku e mener tabata guliendo hopi awa. Na momento ku el a haña chèns di saka su kabes for e awa, el a grita mi mucha hòmber, Arturo! Kue Lisha pa mi! Wak Lisha pa mi! Pasobra e no por landa. Lisha ta e pareha. Lisha ta su, esta su pareha. Na momento ei ami ku tabata un tiki mas serka, a kue mucha muhé tene, landa bai bai kue e jug, put'é riba dje pa nos por bai kantu. Na e momento ei ora ku nos a trae kara, ya nos no a mira e mucha hòmber mas. Awor, na momento ku boso a bota bòltu, ora mi ku bo tabata kòmbersá, bo a splika mi tòg ku boso ta tin hende riba tera pendiente di boso, un otro grupo ku tabata huntu ku boso. Ke meni eigenlijk. E pida ei, danki Dios ku boso tin independiente di boso, ku toch ku boso un yudansa den un tempu korto. Si, si. Tabata na tera, su tata, ku su tio, su ruman hòmber, anto ku mucha hòmber mas. Ora ku nan a mira ku nos a pasa, nan a mira nos pasa den laman afó, pero na momento di yegada n'e boka, nan no ta mirando nos mas. Tori un dje mucha hòmbernan ku a ripará ku e no ta mirando e kabina blanku di e boto, el a mira pretu ku blou so, esta bòm dje boto, el a mira ku e boto a bòltu, nan a kore di riba e tereno pa bin kontra nos. Tori n'e momento ei ku nan a yega, nan a bula na awa nan tambe. Esta nan dos ku no por landa. A bula na awa pa bin yuda nos. Pero e kos a kompliká un tiki paso ya nos no ta mirando e kapitan mas. Ora bosan bosan sobra sinku a a logra subi na tera, kiko a pasa e momento ei? Ke bosan a logra subi na tera despues di basta ora, dos ora i algu sigur bosan a chami. Ora bosan tur sinku tabata riba tera, kiko a pasa e momento ei? E momento ei tabata un momento hopi duru, pasobra na e momento ei sea por a hinka mi, ke men ora mi a subi mucha muhé na kantu tabata un momento hopi doló, mi mucha hòmber tambe mester a bai bin mai dos bia pa bai yuda e otro personanan ku tabata den awa. El a bin ku nan tera. Na e momentu ei e otro famianan a kuri bini pa i kuminsá yama Citro, kesei nan nos a keda zuai man ku e bot, un otro un boto ku tabata ta riba laman, zuai man, zuai man, zuai man kuné, e tama bai laga nos. Avion i Warakosta keda pasa mai tres bia, el a dal buelta bolbe pasa riba nos, nos a keda zuai man nada. Ora na yegada di e famianan, nan a yama Warakosta ku Citro, nos a warda mai tres ora, despues di tres ora sigur Warakosta yega, polisnan a bini anto ku e mener doño di e tereno. Awor, ora boso a logra haña yudansa di outoridatnan, entre otro di ambulans, keseinan ya ta tin basta ora ku a pasa. Kon bosnan tabata físikamente hopi kansá, pero kon bosnan salú ta ta e momentu ei mirando ku ya ta tin basta ora ku a pasa? E dosnan este mucha muhé di e kapitan ku a fayesé ku su suegra, nan tabata hopi malu, so nan a guli hopi awa. Na momento ku ami a yuda e mucha muhé, e tabata ta hopi intrankil, el a guli hopi awa. El a bira malu keseinan, anto ora ku mi mucha hòmber tambe a yega na kantu, e tambe ya su kurpa no tabata por a risistí mas. So ta hopi ora nos a keda den awa pa yuda otro yega na tera. Awor, Kuantu di bosnan a keda transportá finalmente pa hospital, anto kon boso salú ta te na e momentunan aki? Tres a keda transportá pa hospital, esta mi mucha hòmber, Raylon, Lisha, ku ta e mucha muhé di esun ku a fayesé, ku su mama tambe a keda transportá pa poli ku ambulans. Pasobra nan a bira hopi malu riba e tereno mes, einan ya nan no ta por a resistí mas. Awor aki bosan ta pasando den un par dia dificil ku bosan a perde bosan amigu. Kon bosan tin intencion di bai sigui mirando ku bosan ta amante di awa, di laman, pero tog bosan a pasa den un experiencia basta amargo? Ya, esei ta un vraagteken ku mi mes no tin kontesta p'e, paso e ta algu hopi duru. Den mi kurason mi ta bisa ku e ta difísil awor aki, maske ku mi ta landadó, maske ku mi ta baha na awa tur dia, e ta bai ta un trauma pa mi, e ta un tiki difísil pa mi por bai verwerk e kos ei, pasobra e ta algu hopi, hopi, hopi doló. Meneer Ryland, bo tambe eigenlijk bo a pasa un par di ora basta difísil, abo ta ta un di esnan ku mas a bringa ku tur e otro personanan. Ki bo eksperensha tabata den tere e suseso aki? Ya, tabata algu hopi duru, un momentu hopi difísil tambe pa mi, pa mi, foral pa mi amigu Eva. Pero e momentu ei, promé kos ku el a grita mi ku e su señora p'e. Pero mi tabata hopi leu feché. Ora ku el a bisa mi ku esun señora, mi mucha muhé a bira man, mi mucha muhé a landa bai serka dje i mi mucha muhé a tuma e mucha muhé di dje over i el a bisa mi wak Lisha p'e. Esei tabata ultimo palabra ku mi a tende. Wak Lisha pa mi tui. Mi di kuné, mi ta wak e! Mi no a mir'é mas. Despues di ku mi a bira mi kara pa mi landa bai ku e Lisha su mama, mi no a mir'é mas. Ora ku mi a yega mi a ku e Lisha su mama tene, mi di ku nan tene n'e boto aki. E boto no ta sink. Tene n'e boto pa mi wak un manera kon nos ta hasi bai kantu. Awor, kon kiko bo a usa eigenlijk? So bo san splika mi ku e olanan tabata basta altu, laman tabata basta brutu. Kiko bo a usa? Kon bo a hasi yuda e otro personanan? Si, e momento ei mi mira un jug, ku tabata un jug di gasolin, i mi a landa mi bai ku e jug. Ora mi a bin ku e jug, di mes e mama tambe a rak den panik, plus un otro gai mas ku sa piska tambe a rak den panik, i mi a bis'é, Subi bo bai subi tene e e kinichis di e boto, want'é un ratu, moda ku mi por yuda bosan. Pasobra si bosan tur bira nervioso, mi no por yuda bosan. Anto e otro mucha homber mi di kuné, Tene ne e e e kinichi dje boto, warda mi, mi ta bin buska bo bek. No no laga los. Anto e ora mi a landa, a landa un par di ratu basta pa mi por yega kantu. Ora ku mi yega kantu, mi a buta e mama na tera, pero ya, seya pa el. Mi tambe mi pianan tur na seya pa mi a yud'é buta riba tera. Mi a bolbe baha awa bek. Momento ku mi ta baha awa, mi a topa ku un kabuya dje boto. Ke men un kabuya ku e anker ta mará na dje. Einanan di mes ne e front dje boto tin un hak, anto e kabuya ta mará den hak. Einanan mi di no, mi a opta pa mi bai kantu bek. Momento ku mi a bai kantu bek, mi a kuminsá hala e boto. Ke men dai mi ne hala e kabuya, moda ku e boto por bin mas den e bena water. Ku mi por landa mas fásil sin strom ku mi por yega kaminda e otro muchanan ta. E momento ku mi kuminsá hala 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 e boto drenta nèt n'e punta dje e boka anto el a ankra. E anker a pega ku un meneer ku ta nan tio, e defuntu su tio. Nos a e ora e ankra pega kiko mas? Mi a bana awa bèk ke jug. Bai busk'é. E otro mucha homber mi di ku pa mas fásil e kabuya ta stijf ban tene n'e kabuya, tene n'e kabuya tiki tiki nos ta kana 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 riba e kabuya te ora ku nos por yega kantu. Asina mi a logra di but'é na kantu. Awor den henter eksperensha aki na momento ku nos a kuminsá kòmbersá tòg bo a bisa mi ku tabata tin algu ku a keda molestiá bo te awor aki ainda e ta molestiá bo. Kiko esei ta? Ya, e koko ta molestiá mi por ta tin hende ta bisa nos ta fuma òf nos ta bebe, no ta tin nada dje kos. So ainda nos kuminsá bebe mes. Pero e momento ku nos a yega no ta tin ke men den e boto no ta tin bebementu. Ke men ora ku nos a yega ke men ku nos ta na kome lugá ei na Kaisalu einanan Eva a bebe un zulia i tin asta e potrèt. Pasobra momento ku nos ta bai mi mucha muhé saké un potrèt anto mi mucha muhé bot'é riba su display anto un otro hende a kohe e potrèt ku mi tine komo rekuerdo te awe. Un zulia Eva bebe. Bosan ta haña ku henter e eksperensha ku bosan a biba aki, apesar ku e no ta ta un nèchi, bosan ta haña ku e eksperensha aki por sirbi komo lès pa otronan? Sí. Mi ta splika ku ora momento ku bo ta bai riba boto, wak pa bo ta 100%, wak pa bo tin tur bo kosnan di salba bida, bisti bo vèst, pasobra esei tambe ta ta algu fou di nos. Bisti bo vest pasobra bo no sa nunca kico por pasa. Anto ke laman ta bruto, no subi laman, keda gewoon trankil. Anto un cos mas mi ke bisa, forsa na tur e famianan di nos amigo cu a fayece. E tabata algo inspera pa nos, pero e ta algo hopi dolor. Pasa den un experiencia asina. Ami si no ke subi laman mas. Ku laman asini anto sin salba bida sin nada. Anke ku nos a yuda e hendenan pa bay hiba nan na tera pero ami si no ke subi laman mas asina. Eso no tabata algo Si no tabata hopi verdriet. So tiki mas si e boto lo a bolto pafó di e boka nos tur lo no te awe. Nos no te awe. Nos niun no te awe. I maske ku nos por landa usa esun ku a fayesé tambe ta landadó e ta. So ta tur ora nos ta bai laman. Ta tur ora e e ku mi mucha hòmber tin kustumber di bai laman huntu. Esei ta nan bida, bai laman. Pero algu asina aki mi no a verwakte erg asina aki.